Shalom amang inang saluhna. Tapuk kama parmenggota marende mahita.
marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga pola di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang ahana denggan, jala manang ahana niluluan ni Jehovah sianho, iman na mangulahon uhum sambing, duhot holong ni roha habasaon, jala marpangalaw ha serepon, maradopon de batam. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata, para sirohan na sumurung, moliate marohan nami tuho, ala di joho kami, tu pakirimon di hanguluan sa leleng ni leleng na, telehon matondim turohan nami, asa margogo kami, mangalo hisap-hisap ni rohan nami, jala asa hulului kami, akan na di banua ginjangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut nanay mangambat kami tu hasonangan. Tay paganda haporsyaon pakirimon dohot pamopon ni rohanami asamonang hami ro di ujungna laho majalo tupali hami di jolom ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amen. Marede mahita. Tatangihon pa patik ni debata ima patik parjolo sahat patik paupaton. Patik parjolo. Aku do Jehovah debata ninna debatata dan jadi maraku pau pahenonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua ginjang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toro ni tano yang go tunggabe si sombaon manang siuluan patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay onahumna sugut akan na marsineang di goarna patik paupaton ingot hamuma padbadiakon ari minggui dinanom ari maulah hamuna sa siulonmu ale anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batam dui dan jadi ho mangula anggo dina sadari
manang anakmu pe, manang borum, manang naposom laki-laki, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ay dinanong ari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do di bana di ari papituhoni, di baheni do umbahen di pasu-pasu di bata jahuba, ari parerenai, jala di parbadiai. Hima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tuadupan ni debata, laho mangulahon patiki. Oleh Tuhan yang kata, saya pargugoy mahami, mangulawan ako ang harto patiki. Mare de maita. Dosata ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang kodo na patupaon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon marite-hite anak aholongan ni roham dese sama roham di hami akan na mangarsahon dosa nami sesahapi matubagasan rohan nami hasesaan ni dosa nami lehon matu hami tondim na badiai asa unang ganggu rohan nami di asini roham alai asahot rohanami marha porsyaon lau manggotapun nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat tami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan nabadia marite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa songonondo hata ni Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat upasonang pe hamu buat au ma augaku tu hamu guruhon hamu masianau nalambok doau jalan naserep marha asa dapotan hasonangan tondimuna lambok do augaku jala neang do dohot nahu haporsaton asa ngapon ma di debata na diginjang. Mari dia maita. Oh
tatangihon mah hatane debata turpuk epistel di ari minggon ima di buku Efesus pindu onom mamuka sian ayat 21 sahat rodi ayat 24 masih kak soring mahita majahasa alai pabuani sitikus dotu hamu saluh nai asa diboto hamu nama sadiau rodi ulauku ai ibana dodongan nahina holongan jala parhoba saposan ibagasan Tuhani halani do usul ibana mendapoton hamu asa dapot boton muna namasa dihami jala asa diapuli rohamuna dame madiak kadongan dohot holong ni roha rapon hapor syaon sian debata ama nang sian Tuhan Yesus Kristus asli rohai mamandongani saluhut akan sayu pokok maka holongi Tuhan Yesus Kristus masih doakan tumangihon hatani debata jala nom peopsa amin mari demaita tidakon maha porsiaut tai dongo nahir tidakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok porsia di bata Jehova hidup ama aku suatu nah kepala hidup au porsia Yesus Kristus anak di bata Jehova sesadai di mana dibuat si Maria nah gabi asianto di porbagia andora suabu hidup harta atau mau nebernit di panggungan silatus nama terpajal dari ibadah di awal binar silam natua tidak turun
Tabegema Kor Amajetun. Tabege matikting namasa di minggutan. Parhaladu hagabipe serpong pasahaton
Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan. Di bagas joro dohot na patupakon permingguan. Di bagas ta ganup marsada-sada. Laos huhut ma pasahaton nami siap perhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria. Namar ulang tahun di hari hatutubu. Dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jana di pasu-pasu tu hama hita saluhutna. Titing Minggu 10 Juli 2025. Goarni Minggu. Sadarion Minggu 10 Juli 2025 masuk mahita tu Minggu paupaton dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasitulu sadaun ni debata ama anak dohotot di parbadia. Topik Minggu sadarion ima makahologi debata jala manangihon suarana danak natubu. Di hari Senin 7 Juli 2025 di bahasa-bahasa tu hatta dosada danak boru tu keluarga perlindungan si majuntak Inang Dina Mariana Simamora, nomor register terlampir Wik Jerusalem. Hipasdo danaki nang natorasna. Berita habok niroha. Di hari Senin 7 Juli 2025 nunga jumolo marujung ngolu amang luhut padapotan simorakir tutup umur 70 tahun. Tinggal di Serpong Park BSD 2 garis miring 76 Jelupang, Kota Tangerang Selatan, Wik Jerusalem. Disakapi dibuat tu udea di hari Jumat 10 Juli 2025 di TPU Pandu, Kota Bandung, Provinsi Jawa Barat. Sayang giat matu hatta na mangapuli sudi keluarga namar habok niroha. Ruas nataba. Mamukka sadarion Minggu 10 Juli 2025 nunga di jalo gadi ruas ni HKBP Serpong Ima. Jepri Walesa Siagian nomor register 140 Pidasian HKBP Pontianak Resort Pontianak Distrik 34 Kalimantan Barat. Masuk Wik Bethesda nunga di partadaho di permingguan pukul 8. Napaduahon keluarga Asawin Tigor MT Sinaga Inang Ferawati Florence Tambunan nomor register 144. Pidasian HKBP Tarutung Kota Resort Tarutung Kota Distrik 2 Silidong. Masuk Wik Patmos nunga di patadaho di permingguan pukul 8. Kunjungan kasih paduan suara anak Harmonia Lukis HKBP Serpong. Di bagasan Minggu sadarion 10 Juli 2025 borhakdo paduan suara anak manang PSA Harmonia Lukis HKBP Serpong patupahon kunjungan kasih tu HKBP Rawamangun. Ima di perminggu pukul 10 WIB. Agenda kegiatan PSA Harmonia Lukis HKBP Serpong Ima patubegihon edde puji-pujia di perminggu pukul 10 WIB. Dohot Ramatama Rap Dohot anak sekolah minggu HKBP Rawamangun. Kunjungan kasih PSA Harmonia Lukis HKBP Serpong didampingi Ketua Dewan Koinonia Amang Situan Nepos MT Pak Pahan. Kunjungan kasih Gereja Seksi Lansia. Di bagasan Minggu sadarion 10 Juli 2025 borhakdo Seksi Lansia HKBP Serpong patupahon kunjungan gereja tu HKBP Cisauk jala patubegihon edde puji-pujia donasida di permingguan Minggu pukul 10 WIB. Kunjungan gereja Seksi Lansia on didampingi Inang Pendeta LCD Nainggolan.
Pakkubasion pertangyangan wik. Patupuan ni huriata do pertangyangan wik masuk pukul 20 wib. Ima di hari Rabu tanggal 10 Juli 2025 di wik Ebenezer tuan rumah keluarga guru putra Tampu Bolon inang Hok Linawati Siahaan, 2 keluarga Biro Nain Sambin Purba inang Imelda Rianti Tampu Bolon, 3 keluarga Guntur P Tampu Bolon inang Rita Manulang, 4 keluarga Nyonya Delima Tampu Bolon Boru Silitonga. Di wik Philadelphia sada keluarga Julianto Simanjuntak inang Roswita Ndaha, 2 keluarga Jeffrey Agustina Nadadap inang Rotua Rica Bonita Lumbang Gaul. Di wik Bethlehem sada keluarga Kettler Hutagaul inang Ronia Simanjuntak, 2 keluarga Perjuangan Radiarto Siregar inang Ritawati Sibarani, 3 keluarga Andi Dalen Manik inang Robita Marulitua Safelina Naibaho. Di wik Pak Mos sada keluarga Daniel Fani Junika Fises Napitupulu inang Juniati Elizabeth Manihuruk, 2 keluarga Salmon Hamonang Sitorus inang Yuni Ramayani Tambun. Di tanggal 17 Juli 2025 hari Kamis di wik Sion Nagabe tuan rumah sada keluarga Baktiar Sibarani inang Basaria Simanjuntak, 2 keluarga Tiurman Napitupulu Boru Sitanggang. Di wik Jerusalem sada keluarga calon Sintua Sofendi Harianja inang Setia Marintan Sinaga, 2 keluarga Ebentorsa Tesi Hombing inang Harida Panduita Sinaga. Di wik Nasaret keluarga Mikael Hendro Simajuntak inang Maria Monalisa Siburian. Di wik Betel keluarga Edi Baktiar Hasudungan Silitonga inang calon Sintua Hertati Sianturi. Penelaan Alkitab manang patanak pun hatani debata parupuan. Di hari Jumat 10 Juli 2025 pukul 10 sia wib seksi parupuan HKBP Serpong Patupahon acara PA manang PHD PA PHDO dipatupa secara tatap muka di ruang Deborah HKBP Serpong. Alani hukuku kami masudia ta parupuan ni huriata lahomadohoti acara PA manang PHDI. Pilihan khusus di hari Minggu sadarion Juli 2025 diganu per minggu dipatupa 2 hari papungu pilihan. Pilihan perjolo amplop na bala tuhuria do pusat jala pilihan padua hon amplop na kuding lahu mengurupi dana pembangunan huria HKBP Serpong. Donor darah tim kesehatan HKBP Serpong naik patupahon acara donor darah di hari Minggu 20 Juli 2025 dimulai pukul 30 satu pukul 10 wib. Acara on bekerja sama dohot Palang Merah Indonesia Rangkas Bitung. Tu akar ruas ni huriata narade laho madonor hon darah. Boima menghubungi koordinator tim kesehatan inang Dr. Riris Tarihoran nomor HP terlampir. Songonima suara nititing sadarion pakobasion parhepegon dohot warta pembangunan nasumiko tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagihon di kanu wik grup wik WA masing-masing. Mau liate Mariende Mahita. Jesus, Lord.
dame ni de matana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madi tasaluhutna. Kemudian itu hatta bahwa di bagasan sadarion hatta ni dewata naneng tapahusor-husor jalan naneng tapake ucahan ni suri ulaon pikiran dohot nang sakap ning uruta tu sada minggu naneng pasahato ni dewata imasiana tersurat di 5 Musa 30 mamuka mesian ayat 15 saat ayat 20 hujahahum madihita songono mapadohana idama nungahu papiliton tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagoan au matutu madokkon ho sadarion ikkon haholonganmu Jehova dewatam calamar parange diaka dalanna uhut mangaradoti aka patikna aka aturanna dohot uhumna asa panguluonna ho jala patoroponna ho jala pasu-pasuon ni Jehova dewatam ho ditano si topotonmu nuaing bahen partalianmu alai tungsura marbalik roham dangolo ho manangihon lamolo ho elailaon marsobat wakka debata sileban dot mangului akai napabotohon hian maau tuhamu sadarion ikon mago situtu hamu jaladang tagamon lilik kamu mangulu di tano si topotonmu dung taripar Jordan bahen partalianmu juwok koma sadarion langit dohot nano gabe siti dangiku dopak hamu bahwa naung hupapiliton tuhamu hanguluan dohot amatean masu-pasu dohot toru-toru di baheni pilit ma hanguluani asa manguluhon dohot pinopar musuogot asa haholonganmu Jehova dewatam jala tanghinonmu suarana jala marsilohot roham tu ibana ay ibana hanguluanmu hian dohot napagicang umurmu asa toktong ho maringan di tano naung niwarihon ni Jehova hian tuaka opum tu si Abraham si Ishak dohot si Jakob naing lehononna tu nasida ima sahatna hurian itu hata pasunggulhon molo sahat hita tu goar minggu trinitatis doha dung trinitatis songon sadarion minggu paupaton dung trinitatis dohot tutup altar warna narata-rata laho paingoton bahwa narata-rata disimbol ni tahun gerejawi ima lambang praktek ningolu ni hala Kristen di bagasan huaso ni panubusion dohot haluaon nasian demata ikotok tong may ingotot asa molo masuk kita naking tu bagas coroon sasitong na naikon tarjolo tarimangi nunga songot dia pertumbuhan ni hapor siauku marhite adong do parbuwe ni hata ni dewata nang kucalo sa minggu dung sadarion jaladi paborhat mahita muse laho patuduhon patuguhon pakaporsyota dingulu siganu pare di panubusion dohot haluaun nasian dewata marhite topik minggu nagabe nang sianima hita borhat mengatusi turpuk jamita nang hucahahon naking dohot suku-sukun songonon dia do hataridaan
ningolu na makaholongi debata jala na manangihon hatana. Asam marhite suku-sukunon jala alusnan non sian turpuk na hujahai buanot tama mulaki marhite hatarida ani ngulu na bertumbuh di bagasan haporsyaun tutuhat tayo. Na parculo taida mak. Hatarida ani na makaholongi dohot UPG suara ni Tuhani ima di haradiot ta memilit hanguluan dohot hatuaon. Memilih kehidupan dan keberuntungan. Upikir dangadong rahita na hadir di sohon. Ati amang inang Tuhan suneng kana puso ulung na menginginkan ketidakberuntungan. Menangadong do? Mularong nggak salah ini. Kita semua merindukan kita mendapatkan kehidupan, bahkan kehidupan yang lebih baik dan juga kebahagiaan semakin bahagia dari hari ke hari. Memilit hanguluan dohot hatuau. Memilih memang ngagabe sada bagian ningulu naso tersirang siak kita ganu pari. Mula ka ibu-ibu macamnya taro mula ibu-ibu dan COD teh pesan cabai bawang marhiti COD dan memilih bekan. Ada mula laro tu pasar parti memilih do. Mana lagu ipe tahu deh. Sapala nong hupilit inna teh. Sapala nong hutodo ninna. Nang setia. Memilit menjadi sebuah bagian dari kehidupan. Jalahitan oheng donot sama Tuhan, aku mau memilih hidup dan kebahagiaan. Ido tama burjuni tu hatta itu hidate. Tarsongon namasa tu bangsa Israel. Dipapilit bang. Tuhan memberikan kebebasan. Free will. Laho mano Tuhan pilihan. Ipe sasitong na nunga sian mulanay. Tersareho Adam. Dot Hawa. On boy panganom usuri. Pangan. Alay molo hau na di parsitongan ni perlakon unang da. Pilih mak dia. Molo pangako mate ho. Alay molo dang di pangako mengulu. Sehingga Tuhan yang kita percayai di dalam Kristus Yesus adalah Tuhan yang memberikan pilihan, bukan paksaan. Merhite free will na nilehon ni Tuhan itu kita, idotong nagabe boy dasor di permolot tasiganu pari hamu amang dot inang asa unang salah memilit kita. Haradion memilit hanguluan dot hatuaon kehidupan dan keberuntungan ima dinarade kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai marhiti na mangaraduti patik aturan dohot uhumna hataridaan dan kemauan kita melakukan kebebasan yang Tuhan berikan untuk memilih didasari kepada apa yang Tuhan inginkan dalam hidup kita sehingga kita tidak salah pilih. Atong aharuna tahari koton asa unang salah pilih kita. Ya. Apalagi nuaing akan atoras neng pabor haton asing manong monang ade.
tu perguruan tinggi na sedang pilih-pilih dope aha doang sonang salah pilih yang nak kotai manang hita laho paporato na sida tu parsikolan di jenjang na tumipo manang paporato na kaya na kota naum sidung parsikolan na asonang salah pilit ibana di parkarejuan nanang sitopoton na muse. Tati rumah nabinain ni Raja Salomo, raja yang terkenal dengan hikmat. Boidot tai disada raja-raja tolu ayat sia khususnya di dokiwana di baheni lehon matu na posomon rohana patas laho manguhum bang somi asa huboto manirang nadengkan sian naroa ay tungi se manatuk manguhum bang som na marmuliaon mulota jaha uduk ni ayati sian raja-raja tolu ayat sia do sotorusna dipenuhi, ditangihon, dilehon dewatado habisuhon hikmat tu si Salomo. Asa unang pilit, salah pilit hita, mari amang inang. Tapangido bisuk hikmat sian debata. Bahkan tuhatai terbuka. Laho mangalehoni molorade hita mangido. Di Jakobus sada ayat 5 satu walu di dok songonon. Ay molo adong di tonga-tonga muna na hurangan bisuk di pangido matu dewata na bulus mangalehon di saluhut caladang marpangea dungi lehonon nama tuibana. Ala di bagasan hapor syaun maibana mangido unang marganggu ni roha ay naganggu rohai tudos do tugalubang ni laut na pinahutur-hutur jala na pinalidak-lidak ni alugo unang madi parbaga rohani halaki caloon na agya aha siang Tuhani ay halak na mardua roha nagaor doi bisa luhut akka dalanna. Orang yang mendua hati, dia akan tidak tenang hidupnya. Di terjemahan bahasa Indonesia. Alani mulut tunggudang pe sipilitot tajala memang kepada kita diperhadapkan untuk memilih. Mari kita memilih di dalam hikmat yang daripada Tuhan. Asa taboto natapiliti mabuan na dengga tuhita. Asa tawoto pabua natapilit di bagasan keputusan-keputusan ninguluta si ganupari mabuan na di parbaga di bagasan turpuk jamita sadarion lehonon ni dewata hangoluan lehonon ni dewata dihita keberhasilan lehonon ni dewata dihita jang ni umur yang panjang jala di bagasan hada meok kita laho mengulaon akka ulauta dai donata parsita di perdalanan ni ngoluon alani borhat mahita Tuhan hataridan ni holok putuho hataridahan ni nahutangihon suaram pilitok kuma hanguluan dang hamatean jala masuk mahita musai laho patukuhon asa torus sita makaholongi dewata dohot manangihon suarana jala tama hita memilit na dumingkan di hita narosyan dewata merhite buti secara hajol mauta amanginang dan mungkin kita sikop mengulahon atik aturan
nasian dewata. Kita tidak akan punya kemampuan untuk secara sempurna melakukan apa yang Tuhan kehendaki melalui hukum Tuhan, firman Tuhan, larangan-larangan di dalam kehidupan ini. Tidak. Alain wae ingok mak. Nungaro Kristus naung pasik koponi di bagasan ngurutta. Nuang di bagasan hapor siaun di Tuhan Yesus cupak kita hanguluan. Dohot hatuaon nama noktong. Asana di padopon dewata merhite si Musa tu bangsa Israel marturutu dudui tu pakobasion pangulaon na sekop di Yesus Kristus. Asa tari parhita sian rura ni linggoman ni hamatean di Portibion. Yang kita pasti masih meratap, kita pasti masih memiliki kesusahan demi kesusahan. Marukil hita di tonga-tonga ni Portibion. Ala di bagasan haporsyan tu Yesus Kristus. Dia rahon ma parnida atta, parnidaan ni haporsyauta. Dan Portibion sajo di bagasan asini rohani remata. Naneng tatuju songon halak na porsya amanginang. Alai naneng mangalaka hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, tahun demi tahun. Kita sedang menuju kepada tempat yang Tuhan telah sediakan. Yang di sana tidak ada lagi air mata, yang di sana tidak ada lagi sakit penyakit, yang di sana tidak ada lagi ratap tangis penderitaan. Asa mergogo hitam medalani rura linggoman ni hamatean ima Portibion nasaliling mangulu hira di Portibion ingot ma tio magomos pilit ma hanguluani ima Kristus Yesus di Yohanes 10 ayat 10b di dok songonon. Alai angguau asa adong hanguluan di nasida pola marlobi-lobi di nasida ubahen naro. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Molo tatiopi amanginang niang do nguluon nang pe sipata di dudunya ka persoalan nguluon kita. Alai molo di sido kita mardalan dohonot tama Tuhan rade mau mengulahon patik mi aturan mi uhum mi hatami songon dalaku macaro habisuhon nasyakko sian biar mida cahubado paramulaan ni hapistaran dohot bisuk di hita aso nang salah pilit hita asa hot hita memilit hanguluani amanginang mari tinggal di dalam ketaatan iman kepada Kristus. Ketaatan hanya dilandaskan kepada kasih dohot manangihon soarani debata. Napaduahon cala parpudi. Dia doha taridaan ningolu nama kaholongi dewata mengasihi Allah. Dohot manangihon suarana hatana mendengarkan suara Tuhan. Ima dinaradihi ta dangolo marbalik sian dewata marhiti natarela marsobba tu dewata siliban. Bui dot di ayat 10 dot ayat 10 diturpuki. Rasuku sekunna dia do dewata siliban. Dan adong beradi di hita nama baen dia de warni si panganon manang sinumon cepa adong si panganon de tahu iba itu kamar bapa opung romaho pangamon adong dobe mudah-mudah kadang adong ate ale ditiki di bukit tinggal serupu dong adong apa gudang tarboto mai
sianaka anak-anak remaja. Sehingga di sedetik ya runggo pembakaran cimat-cimat pinatupa. Anggo soradang nongbe. Apalagi na hadir hitan wae. Bahkan na live streaming. Na lemol wadong. Ingat mak. Ujung nih penyembahan kepada kuasa kegelapan adalah kehancuran. Cepat atau lambat. Mulai coba muna coba mak. Ini. Donok gue deh. Alrek ada dua. Torok. Bahkan intelektual. Pejabat di kampus. Piga-piga. Yang pernah kita layani. Sepanjang dia tidak mau melepaskan, sepanjang itu juga dia akan diganggu. Nah punya senjata. Dapolah guari. Nah punya senjata. Nangoluna diperlengkapi dengan senjata. Ternyata meliar. Gak biarong usai perlindungan na asing. Bahkan mananom sahat ditoruni purumanna. Selapanjang dia tidak mau bertobat dan membuang itu, hidupnya tidak tenang. Salinari turpukon manuaro kita. Pertumbuhan iman kita merhite napa taridahon maka holongi dewata dohot manangihon suarana manangihon hatana amanginang adalah kemauan kita untuk tidak mau berbalik jala tarela marsobba dewata sileban unang ma Molarongi pertimbangkan. Alen wae dang di persoalan ni raknin nahita atau ngahado debatasi leban. Apakah menyembah yang selain Tuhan? Sudi na adong dihita AHP yang menggeser kedudukan Tuhan dalam hidup kita adalah berhala. Semua hal yang menggeser bahwa Tuhan tidak bertahta lagi di dalam hidup kita. Apakah itu harta? Apakah itu jabatan? Apakah itu ilmu pengetahuan? Apakah itu IT? Teknologi digital. Itu adalah berhala. Atau molosongoni nasubudo pakyotay pake pangido alay unangi gabi sopa. Jangan kita mau ditundukkan dengan apa yang diberikan oleh Tuhan, tetapi si pemberi itulah yang harus kita sembah. Merhitiaha, merhiti naradihita mamakke nasana adongi untuk kemuliaan Tuhan. Ilmu mari kita pakai untuk kemuliaan Tuhan. Disidohita lemak kalunguton asa Tuhan, asa langgudang terpasu-pasu merhite kemampuan, merhite potensi narong nilai homutuau, asa husagi honon, asa huna hurang pistar, asa pistar merhite kehadiranku, yang kurang mampu akhirnya mampu melalui kehadiranku. Disirohita gabe sibuan pasu-pasu.
Dan ingatlah, ketika semuanya kita lepas di dalam nama Tuhan dan untuk kemuliaan Tuhan, itu tidak akan pernah mengurangi apa yang kita miliki. Ingat. Tapi Tuhan akan memperlengkapi kita amangina laho asa boi hita lam gabi pasu-pasu salinari unang ngolo hita marbalik sia Tuhan tai palai hot mahita madok Tuhan, Engkaulah yang terutama. Soon hatan ni dete Yesus yang terutama di bagasan mulutan. Jala pakai ma surina dongon bukan untuk memperhamba kita, tetapi kita tundukkan dia supaya kita pakai bagi kemuliaan Tuhan. Amin. Mertang yang mainan. Di papili toko Tuhan minuai ngali amang hangguruan dohot keberuntungan dihami. Jala sihol dorohana mesa cupang nami di bagasan guru nami. Mulia tema. Dilehoko dala tuhami asawui hami marcupakoni marhiti manungguli rohanami sedia balga maholong nami tuho dohot nang manangihon hatam suaram di perdalanan ni nguru nami nang nagabe hapataran ni nalamtang magudang haporson nami tuho di perdalanan ni nguru nami asiroham patau mahami mamilit na rumengkan marhite habisuhon nasyakwe leho dihami Tuhan kanupari aso nang salah hami mabuat haputusan gabi hupilit hami na mapuan hamagoan paholang diri nami na gabi marhauduhon tunasa na adong di portibion dot akahuaso na hira baluahok kami na mangela-ela diri nami asiroham moluadongi leo dihami habaranion bertobat mapolokon memutuskan hubungan dot waka huaso na asing ni huaso dot hagukom una upangaso kami leho dihami habaranio mabuat haputusan holang marsok batuho unang adong nagabi ilah baru di perdalanan ni nguru nami marhite nahu patari daw kami Tuhan ape narong dihami sahatu sadarion dohot nanang si pasahaton mo pe tuhami dang bakusor holong ni rohanami tuho garyada tahe sure narongi hobar tu na pinasahat mo tuhami ganup keluarga ganup pribadi hu pakai hami may gabe alat-alat kemuliaan pasangapon ho di perdalanan ni ngolon asa disima lempatari dahonmu nian dihami aka parbue na uli na dengkan unang luas sami Tuhan gabe makalupa hoko sumber ni suri na arong dihami kupake hami may bahen sangap di kuarmo pargogoya kanatoras di bagasan partikian na parpurion na nang paborhaton akayanakon tu persikolaan na tumibo di tingkat na sidabe Tuhan asa anggiat
Tinaung pinilit niya ka yanak konami do nat oras. Boy na sida di bagasan habisuhon na siya koi. Jala mampu manirang nadengkan sian naroa. Asa piliton na sida akan naudi nadengkan. Kapi parbuhe ni tangiyang niya ka nat oras. Dinapapor haton nakayanakon mengalului hapistaran. Loas manasida mengalului di bagasan biar meda Jehovah. Asa songon bisuk nasian songo tu si Salomo lehonon mo takayanakon nami. Hapistaran nasian banua gicangi lehonon mo takayanakon nami. Asa di si marsanga po tuaka tikinan ang ro. Di bagasan na tuwa ka generasi. Aka sudut na poso na babiyar midaho. Na tibo parbinotuan na. Jala na denggan parangena. Mapuan pasu-pasu dohot las niroha. Tuhan. Ya kadongan nami na di bagasan parsahiton waing. Na so mampu na sida sian pardagingon rotu bagat coromon molon waing na sida rap hami marminggo rap hami beribadah marhite live streaming manangise pe Tuhan say homa nama masu-masu na sida tong jala sude na mabuka YouTube ni Puriamon rapotan pasu-pasu merhiti hataridaan ni parsauran nami di ibadah live stream. Ali Tuhan, song-songoni nang nuaing, yanakon nami, na niluhon ni situan nepos pakpahan. Borhat Tuhan KWP rawamangun, loasma, di bagasan hahorason borhat nang mulak muse tu HKBP Serpong nang tu bagasnya kayanakon nami marsada-sada kehadiran nasida mapuan motivasi tuak kayanakon nami nang tuak kayanakon sekolah minggu nadong di huriam HKBP Rawamang sonsoni nang seksi lansia na borhat tu bagaran ni huriamon Resort Serpong imatu HKBP Cisau. Saya loas makan tua-tua nami di usia lansia nasida. Pui nasida mengalami lasmiro harap dot akka donganna na tua-tua. Terlumo bimana di HKBP Cisau. Tuhan, upasatami masa luhutna akka kegiatan nanang patupaon ni Huriam ngasih roham tang mergogo hami laho mangulahoni molos yantiri nami. Saya hormat Tuhan terlumo bidik panitia di parheheon Huriam HKBP Serpong lehon dos niroha disuri panitia lehon gogo lehon hahi paason Tuhan asang giat nasida boy manguluhon memimpin sudeyaka kegiatan-kegiatan satu nasidong muse di tanggal 12 Oktober nanaing roh pada waka parmaraan diaka kegiatan nanaing patupaon nami Tuhan asih maroham Tuhan mahu pasatami saluhut na parkarecuan nami ulau ni ruas ni huriam sesederhana songo dia penuaing Tuhan bahkan parkarecuan naung dengkan Tuhan molo sohodo nama masu-masu dan matat las niroha di hami namangido mahamisan utuk doho seret niroha nami di bagasan hapor syaun na toku pakai masa luhut na ulaon na niulaon ni akar wasmu Tuhan di HKBP Serpong secara khusus di na rohamin waing tu bagas coromon kudang dorana hupangido kami siako Tuhan molo dipangido hami inuan di bagasan joromon aliamang tangihon ma uka mapat di luan di langit
mangalehon ditikina be hopar tulomo ni roham bahkan lobi sian na hupikiri hami doho na hutangnya ko kami radi dui diho pasahat mai di hami sian asi ni roham mulak mahami rohami di bakasan las ni roha lemulak mahami di bakasan nang toku ni hapor sian parminggon nami sadarion dayon nami mah bisuk habis taran pangaramotion panokunokuanmu di perdalanan nguru nami tu hari-hari saminggu nanang pasahatonmu di hami asirau ham aliyamang tangihon matangiang nami mangasahon kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marete mahita Tuhut papungu Biblia.
tatang yakon ma pilihatna. Ale di bata amanami na di banua kicang hodo haroroan ni saluhut si leon lehon na dengkan dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan na mitu ho. Saya cahalo mai kebe uap na hutus di colong. Masuk mai cala ramoti. Asa hupan hasya kami pilihanon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami nadi banua kicang, sai pinarbadia makoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo niroham di banua tongon, songon nadi banua kicang, lehon matuhami sadarion, hangoluan siapari, sai sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namardusa tuhami. Unak kami tokihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor honma damena tu totim.